Değerli kardeşlerim, bayram hutbesi ise sünnettir ve namazdan sonra okunur. Önce namazı kılarız, sonra hutbeyi okuruz. Ve değerli kardeşlerim, bayram namazında diğer namazlardan farklı olarak birinci rekatında 3, ikinci rekatında da 3 kere olmak üzere fazladan tekbir alırız. Bunlara zevaid tekbirler denir. Kısaca bayram namazının kılışını o halde şöyle tarif edelim. Önce saflarımızı güzel bir şekilde tuttuktan sonra niyet ettim Allah rızası için Kurban Bayramı namazını kılmaya, uydum hazır olan imama diye niyet ederiz. Efendim, müezzin arkadaşımız nida eder, bizler de bu şekilde niyetimizi getiririz. İmam Allahu Ekber deyip ellerini yukarıya kaldırınca sizler de beraberimize tekbir getirerek ellerimizi kulaklarımıza götürüp iftitah tekbirimizi alırız ve ellerimizi bağlarız. Hem imam hem de sizler cemaat gizlice Sübhaneke'yi okurlar. Bundan sonra 3 kere tekbir alır değerli cemaat. Tekbirlerin alınışı şöyledir. Birinci tekbir, imam yüksek sesle cemaatle onun peşinden gizlice Allahu Ekber diyerek ellerini yukarı kaldırıp sonra aşağıya salıverirler. Burada kısa bir süre durulur. İkinci tekbir, ikinci defa Allahu Ekber denilerek eller yukarı kaldırılıp yine aşağıya salıverilir. Üçüncü tekbirde Allahu Ekber yine denilerek eller yukarı kaldırılıp salıverilmeden bağlanır. Ve değerli kardeşlerim, bundan sonra imam gizlice Eûzü Besmele okur. Açıktan da Fatiha suresini ve bir zamm-ı sure okur. Ruku ve secdeler yapılarak ikinci rekat için ayağa kalkılır ve eller bağlanır. İkinci rekatta imam gizlice Besmele ve daha sonra da açıktan Fatiha ve bir zamm-ı sure okur. Zamm-ı sure bittikten sonra imam yüksek sesle cemaatli içinden birinci rekatta olduğu gibi 3 kere daha tekbir alırız. Üçüncü tekbirde eller bağlanmadan dördüncü tekbirde rükûa varılır. Daha sonra rükû ve secdelerimiz yapıldıktan sonra son oturuş yapılır ve değerli kardeşlerimiz önce sağa sonra selam verilerek namaz bitirilmiş olur. Rabbim inşallah cümlemizi kılacağımız namazımızı kabul eylesin. İbadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Yine hutbemizden sonra duamız var değerli kardeşlerim. Duamızı yapacağız. Evet, bayramımız bayram olsun. Sururumuz surur olsun. Sevdalarımız gerçek olsun. Gönlümüzde mahbub-u hüda bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun. Rabbim cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i, mazlum kardeşlerimizi bayram sevinci yaşattırsın. Rabbim cümlemizden razı ve memnun olsun. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Saygıdeğer ayağa kalkalım ve saf haline alalım.